vis-prezidan, vis-sekreter zeneral, tou le manb de lexekitif, mesie le konseye minisipal di PMSD, tou nou bann kamarad prezan, tou bann dimoun ki la, bonzour. Sa fer nou enn gran loner zordi selebre laniverser de enn gran tribin, enn batiser de lil Moris, le père du développement touristique, le père de la zone franche, enn dimoun istorik, enn dimoun ki ti ena enn rev, ki ti ena enn rev d'une certaine idée de l'île Maurice. Sir Gaëtan Duval, c'était un visionnaire, c'était un patriote, c'était un Mauricien dans l'âme. Li ti enn lider karismatik, tou dimoun konn Gaëtan Duval, ti enn akter. E mo pou fer enn ti tablo du commencement de cette légende ki nou pe selebre aujourd'hui, qui est Sir Gaëtan Duval. Sir Gaëtan finn koumans so karyer politik an 1955. Li finn rezwenn le Parti Mauricien de Jules Koenig de l'époque. E li finn poz kandida Curepipe pour la première fois en 1959. Sir Gaëtan Duval, malerezman, pa ti eli an 59, me li finn al dekouver ki ti ena bann maldonn dan sa eleksion la, non ki ti anrezistre par celui qui était élu, ti ena fot. Gaëtan Duval finn met enn aksion an Kour Siprem e Gaëtan Duval finn gagn so kes. E an 1960, Gaëtan Duval finn eli dan lavil de Curepipe, ki depi zordi enn sinbol damour anver le PMSD e enn sinbol damour anver le Duval. E zordi Adrien Duval, depite eli an tet de lis de lavil de Curepipe. Mintnan, Gaëtan Duval, kouma nou kone, li ti gagn le sobriquet et le titre de Nou Lerwa. E Gaëtan Duval, kan li gagn sa tit Nou Lerwa la, mo pou rakont zot kouma sa finn koumanse. An 1960, ti ena enn gran siklonn dan Moris ki ti apel siklonn Carole. Sa lepok la, dimoun ti pe viv dan enn lakaz an tol, ti pe viv dan bann kondision, bann mezon an bwa, pa ti ena beton kouma aster, e sete enn de bann siklonn le pli violan ki lil Moris finn kone. Gaëtan Duval, avek so lekip de bann azan e de bann sinpatizan e bann kamarad, finn desid pou pran kont bann dimoun ki finn touse par sa siklonn la, parski sa lepok la, ladministrasion ki ti sipoze okip lavil pa ti kapav fer nanye. Zot pa ti mem prezan lor terin. Donk, seki Gaëtan Duval finn fer, se spektakiler. Le Collège Royal de Curepipe, ki nou tou konn sa batiman la, ti vinn le quartier général de Gaëtan Duval. Kouma? Gaëtan, letan li trouv bann madam ki an vwa de fami, inn tonbe dan banbou, dan siklonn Carole, li trouv bann dimoun mizer, demini, pe debout lor semin, li finn fer so bann loto, so bann dimoun ramas tou sa bann dimoun la, vinn kot Collège Royal Curepipe. Mintnan, li al stasion de polis, li al rod lakle Collège Royal, personn pena lakle Collège Royal. Li al rod gardien Collège Royal, pa kone kot gardien Collège Royal ete. C'était un homme de décision. Sa ki nou gete dan enn lider. Li pran desizion, li dir so bann zom, o gran mo, le gran remed, nou bizin rant dan sa Collège Royal la. Zot fons laport lantre Collège Royal, zot fer tou sa bann demini la rantre, ti ena bann infirmier avek Sir Gaëtan pou ed li, ek sa bann infirmier la finn resi ed sa trwa madam ki ti an vwa de fami gagn zot zanfan dan Collège Royal zour siklonn Carole. Ek sa bann zanfan la, zot mama finn donn sa trwa zanfan ki finn ne la le nom de Gaëtan, de Gaëtan. Donk, a okenn moman, Gaëtan Duval pa ti lerwa kreol, li ti lerwa de tou le Morisien, li ti nou lerwa. Li bon enn ti anekdot dan listwar, lerwa kreol, li finn gagn sa tit la dan enn kanpagn elektoral ki Razak Mohamed ti kol lor li pou bann rezon pirman politik. Me ofet, Gaëtan Duval, sete lerwa de tou le Morisien, apre sa epizod ki mo'nn fek rakont zot la. Brevman, an 1966, Gaëtan Duval, ki finn trouv le Parti Morisien achieve ke 40%, ke 14%, pardon, li finn amand sa nom la, li finn apel li le Parti Morisien Sosial Demokrat, parski Gaëtan Duval limem li enn gran sosialis, e biensir, avek so bann ide de liberte e de demokrasi, li finn met sa nom Parti Morisien Sosial Demokrat a se gran parti, e li finn ouver lebra a la nasion morisienn pou vinn rezwenn leran di PMSD, e sa parti la finn sort 14% an 1967, li finn vinn 44%. Sete enn rekor inkrwayab e sete enn lespri ke Sir Gaëtan Duval, li, an limem, li finn batir. E zordi, le Parti Morisien, fode pa nou bliye, se enn deziem pli vie parti dan Lil Moris, ek san PMSD, Lil Moris pa ti pou sa ki li ete zordi. Nou dir enn gran bravo a Sir Gaëtan Duval. Mintnan, san pli tarde, mo pou pas zot enn zenn fi, Aurélie Aurore Madelon. Se enn fi ki enn konseyer minisipal di Parti Morisien de Port-Louis, ek enn dimoun ki ankor krwar dan sa filozofi de Gaëtan Duval la. E sou le leadership de Xavier Duval, li pe kontign sa lalit ki finn koumanse il y a 50 ans. Mersi. C'est bon. Bonzour mo bann frer, bonzour mo bann ser, bonzour sak Joe ki la zordi. Sa fer mwa enn gran plezir trouv zot tou inn rasanble zordi pou nou selebre 88em aniverser Sir Gaëtan Duval. Zordi, Gaëtan pa la, me get komie dimoun inn deplase pou vinn selebre so laniverser. Parey kouma mwa zordi, mo sir ki ena boukou zenes ki pa konn Sir Gaëtan Duval. Li enn lokazion zordi pou zot al dekouver sa gran dimoun la. Ek mo invit zot, ale, al dokimant zot lor li pou zot kapav inspire de sa gran star la. Sir Gaëtan Duval, inn mark nou pei dan plizier fason, ki li o nivo imaniter, o nivo politik, o nivo so karyer profesionel, Sir Gaëtan Duval ti eksele dan tou seki li ti fer. Dapre seki mo'nn tande, Sir Gaëtan Duval ti enn dimoun inik, eksepsionel, apar, si zot le. Ki mo pe rod dir par apar? Seki li ti ena so prop manier viv, so prop manier koze, pena so segon. Li ti ena so prop manier travay. Ek nou pa kapav bliye seki li'nn fer pandan siklonn Carole, kot li finn kit so fami, li finn kit so lakaz pou li al ed bann dimoun an difikilte. Li osi inik dan so manier fer politik. Nou salie lantre d'Adrien Duval, nou aplodi, silvouple. Li osi inik dan so manier fer politik. Ek nou pa kapav bliye ki Sir Gaëtan Duval ti ena so prop stil abiye, touzour zoli garson. Sir Gaëtan Duval, kouma zot tou kone, pa ti enn dimoun gran nwar. Li ti touzour donn priyorite bann dimoun mizer, bann ki dan problem. Li ti tret tou dimoun egal, pa ti get ras, pa ti get kouler. Mo rakont zot enn ti anekdot. Enn fwa, enn zournalis ti poz Gaëtan enn kestion. Dir li, "C'est quoi Gaëtan Duval?" Li reponn, li dir, "Ou pran enn ti bout afrikin, enn ti bout eropeen, enn ti bout indien, ou azout plin damour, ou mixe li dan enn blender, e se Gaëtan Duval ki sorti." Li la definision d'enn vre Morisien. Enn lot faset Sir Gaëtan Duval, se ki li pa ti rankinie. Li ti touzour dir, "Pardone ek bliye." Li ti krwar dan le pardon. Kifer? Parski dapre li, si ou pa pardonn enn dimoun, ou vinn prizonie sa dimoun la. Antan ki avoka, Sir Gaëtan Duval ti bien renome ek tre reserse. Kifer? Sir Gaëtan Duval ti sel avoka, vouzot, ki pa finn perdi okenn kes lakour. Wi, zot inn bien tande, li pa'nn perdi okenn kes lakour lasiz devan ziri. Li pa ti mem ezite pou ofer so servis gratwi antan ki avoka. Sa, sete Sir Gaëtan Duval. Aster, mo pou nom Sir Gaëtan Duval so palmares dan lapolitik. Boukou politisien pa ti kapav swiv Sir Gaëtan Duval, parski kan li ti pe koze, li ti pe koz 25 an an avans. Li ti ena enn intelizans hors du commun. Laprev, se ki li'nn terminn so etid de drwa angle e franse an 18 mwa selman, lamwatie di tan normal. Li ti eli pou lapremier fwa kom konseye minisipal. Apre sa, li ti vinn lemer Curepipe. Li ti osi minis dezafer etranzer e di tourism, ek se limem premie lord mer ki Port-Louis finn kone. Sir Gaëtan Duval, pionie di tourism a Moris, li'nn fer boukou dan sa sekter la. Li sel minis di tourism ki finn oz pran so valiz, al dan Lerop, Lazi, pou li al rod bann investiser pou amenn dan Moris. Osi, alepok, Sir Gaëtan finn lager pou ki bann Morisien aletranze gagn zot drwa de vot. Ki li pa'nn fer sa boug la, zot? Li ti fer politik otreman. E se pou sa ki le PMSD, yer, zordi ek demin, pou kontign krwar ki nou bizin fer lapolitik otreman e gouverne diferaman. Se leritaz ki Sir Gaëtan Duval finn leg nou. Enn lot gran inisiativ ki Sir Gaëtan finn pran pou met Moris an avan lor kart touristik mondial, se le Festival International de la Mer, ki ti organize an 1987. Festival de la Mer, selon Sir Gaëtan, ti enn parkour kiltirel, istorik, literer, gastronomik, sportif e de lamod. Ti ena lapartisipasion de plizier pei dan sa festival la, ek Lil Moris finn gagn rekonesans mondial atraver sa festival la. Festival de la Mer finn konn enn si gran sikse, wi, enn si gran sikse ki personn ziska ler pa'nn oz organiz deziem edision Festival de la Mer. Avan mo termine, mo ti anvi ki nou tou ansam, nou dir Sir Gaëtan Duval mersi. Mersi pou devlopman li'nn amene dan nou pei. Mersi pou so gran leker. Mersi pou so bonte. Mersi pou sa leritaz ki li'nn kite la. Passant, ne pleure pas. Je ne suis pas mort, je fais semblant. Mersi de zot atansion. Kouma zot tou kone, Aurélie inn dir, Sir Gaëtan Duval, sete apart enn lider politik, apart enn sevalie de la liberte, enn batan pou lademokrasi, Sir Gaëtan Duval ti enn akter. Li ti enn star. Nou tou nou ti kontan get Gaëtan Duval lor televizion kan nou ti tipti. Ek enn ta parmi zot finn trouv li, finn viv avek li, ek finn get kouma li finn vann Lil Moris sur la kart mondial. Zordi, dan enn moman kot lekonomi dan dife, enn moman kot pena investisman ek pri pe monte, seki pe touzour sov Lil Moris, se le tourism. Gaëtan Duval ek so bann kamarad, kom Chantal Goya, Brigitte Bardot, Carlos, Stéphanie de Monaco, Salman Khan, Feroz Khan, Johnny Hallyday, pour ne pas citer la princesse Ferguson et tant d'autres, zot finn met Lil Moris atraver le concours de Gaëtan Duval sur la carte mondiale. C'est comme cela que Lil Moris inn vinn zordi enn plas touristik prize. Se gras a Sir Gaëtan Duval. Nou aplodi li, nou lev paviyon, nou dir Gaëtan mersi. San pli tarde, mo pou pas zot enn kamarad, enn konseye minisipal de la vil de Rose-Hill, de Beau Bassin, enn Joe depi so lanfans, enn die-hard, enn garson ki, kan li tann Gaëtan Duval, li plore, ki pe lager pou zot drwa dan konsey, Oliver Barbe. Mersi, kamarad prezidan. Wi. Silvouple, ena loto veikil 1830 mars 15 e 336 zanvie 18 ki pe blok bann veikil, zot ti kapav bouze, silvouple, mersi. Tou bann Joe isi prezan, bonzour. Mo tann bann orater avan mwa, kamarad prezidan, kouma pe dir kouma Gaëtan Duval ti enn dimoun exsepsionel. Me mo krwar Gaëtan, avan tou, li ti enn imin. E Gaëtan ti kontan saler imenn. Li ti kontan ena soutien de so bann pros. Alor, mo ti a kontan fer enn salitasion spesial avan mo koumans mo diskour a tou bann ansien Joe, a tou bann ansien konbatan. E la, mo salie prezans le koup Doumane e laser de Sir Gaëtan Duval, nou gran ser Fifi. Bann Joe, kan nou get sa lafoul la zordi, dimoun ankor pe asiz anba, kokin pou peke biento. E pa 90 an sa, 88 an. Abe, mo kapav sir ki lot kote dan lari Ambrose, ena dimoun pe tranble. Ena dimoun pe tranble parski zot pe realize ki vremem Gaëtan ankor lerwa tou bann Morisien. Kamarad, Gaëtan Duval, si bizin koz lor li, prezidan pou order mwa out, parski ziska demin kapav koz lor li. Donk, mo pou pran kelke aspe de Gaëtan. Gaëtan Duval fer le Parti Morisien vinn le Parti Morisien Sosial Demokrat. Nou bizin kone kifer sa. Parski li ti ena enn vizion. Gaëtan, li pa ti kontan lavwa fasil, me li ti realis. Sa lepok la, ti ena boukou dimoun, e sirtou dan lezane 70, kot ti pe koz le sosialis, le kominis. Me Gaëtan ti kone ki sa napa pou marse. Malgre ki sa langaz la ti politikman peyan. Gaëtan finn dir, nou napa pou kapav fini kapitalis, me tou travayer bizin gagn zot par gato, tou travayer bizin gagn zot drwa. Sete sa filozofi politik de Sir Gaëtan Duval, e azordi, tou parti politik pe bizin adopte mem politik. Gaëtan Duval, kouma zot tou kone, limem fondater de la zone franche et du tourisme. Me kan li ti fer zone franche, ou pou rapel ki so bann detrakter ti dir zone franche, zone soufrans. Kan li ti fer touris, Zot ti dir, pa avoy ou tifi travay dan lotel, bann prostitie. Me sa bann la, se te bann ipokrit. Zame enn zour, sa bann detrakter la finn vinn avek enn program, enn manifes elektoral, dir, be ala li la, nou kont Gaëtan, be nou pou enn manifes elektoral san touris, san zone franche. Zot napa kapav fer li, parski zot kone pena Moris si pena touris, pena zone franche, e nou pou al pli lwin, nou dir pena Moris si pena Duval, kamarad. Kamarad, lor lasenn internasional, Gaëtan finn briye. Pena okenn politisien ki lapres internasional inn apel li le flamboyant des ministres des Affaires étrangères. Sa tit nou lerwa la, li pa finn gagn sa selman a Moris, me so bann kamarad etranze o nivo mondial, zot ti apel Sir Gaëtan Duval the Uncrowned King. E zordi, nou kapav dir, mem ki 22 an apre ki linn ale, wi, Gaëtan, to touzour nou lerwa. Kamarad, si zordi ena enn sinerzi ant bann pei afrikin, sa osi se lanprint de Sir Gaëtan Duval. Mo rapel l'OCAM, se limem ki finn fer tousala. Dan lezane 80, Premie Minis dalor dir Gaëtan, li pena kas, pa pou kapav fer promosion touristik. Gaëtan dir napa kas latet, kouma mo kamarad fek dir taler la. Limem, par so karism, limem, par so relasion ki li ti ena, Gaëtan ale fer Moris briye. E lekonb, ler li rant dan bann fonksion, bann sef deta etranze ti krwar ki limem Premie Minis sa pei la. Kamarad, si zordi nou ena Lalians Fransez dan Moris, si zordi nou ena Lazans Fransez de Devlopman, si zordi ou zanfan pe gagn bann fasilite pou al etidie an Frans, tou sa se gras a kontribision, a demars de Sir Gaëtan Duval. Enn tan, so bann adverser politik ti rod diaboliz li. Ti dir li dan kote patron e li pa dan kote travayer. Me kouma Dok finn dir, zordi laverite lor Gaëtan pou bizin eklate. Zordi nou pou dir ki vre defanser travayer, se te pa dimoun ki ti deklar li Moiz, me se te bien Gaëtan Duval. Tou Morisien, indistinkteman so kominote, indistinkteman so parti politik, kan li met so lame dan so pos, kan li met so lame dan so pos, li fer Lanwel, li fer Lane, li bizin pans Gaëtan. Parski se Gaëtan ki finn amenn lalit pou 13em mwa. E kestion ki nou poz nou zordi, kot sa bann gran sindikalis ki ti deklar zot Moiz la ti ete kan Gaëtan ti pe amenn lalit pou travayer? Eski zot ti pe koz koze ek patron zot? Sa ki nou bizin kone. Bann Amazon, kisannla ki finn defann? Se Gaëtan. Federasion Sindika Popiler, se li ki lanse. Gaëtan Duval, li pa ti atase ek pos. Li ti Premie Minis par interim. Letan gouvernman dalor atas enn sindikalis lor lili lopital, Gaëtan Duval fer larg sindikalis e li aksepte pou kit so pos Deputy Prime Minister pou li ale, kamarad. Sa se te leker Gaëtan. E mo pou dir enn ti anekdot lor leker Gaëtan. Ti ena enn madam dan nimero 20, dan lezane 80. Li pa konn lir, li marye ek enn Franse. Franse kit li al Lafrans. Li resevwar enn let ki dir li, li elizib pou enn pansion de 30 000 roupi tou le 2 mwa. Madam la al get Gaëtan, ti enn madam pov. Gaëtan dir li, "Koko, mo pey to biye." Li dir Gaëtan, "Mo pou abize, mo pa konn lir, kouma mo pou fer demars?" Gaëtan anvway bebe avek li e mem tir valiz donn li. Ler madam la retourn Moris, li dir Gaëtan, "Kouma mo pou rann twa sa?" Gaëtan dir li, "Pa kas latet, to fer enn bon diri blan, enn satini pomdamour ek enn kari poul." Sete sa leker Gaëtan Duval. Enn minit. Kamarad, zordi pli gran kado ki nou kapav fer Gaëtan. Kan li'nn dir nou, kan li ti pas flanbo Xavier, napa les PMSD gagn onte. E wi, nou pa les PMSD gagn onte, e mo krwar Xavier, nou felisit li seki li pe fer. Li finn travay sou de premie minis. Navin Ramgoolam dir Xavier Duval mo meyer minis, e Anerood Jugnauth fer enn aveu de taille an 2016, kot li dir ti bizin Xavier Duval, ti bizin PMSD pou teras ladverser. Kamarad, se sa zordi le PMSD ki pa pe les Gaëtan gagn onte. Mo pou termine, mo pou termine. A sak fwa ki mo gagn lokazion pou koz lor Gaëtan Duval, mo napa kapav anpes mwa refer mwa enn dimoun pou ki mo ena boukou d'admirasion, ki finn zelev, ki finn kamarad Gaëtan, kamarad Jacques Penglose, ki ti dir : « Oui Gaëtan, je sais que tu m'entends. Dans le cœur de tous les Mauriciens, tu fus et tu seras toujours un roi. » Wi, kamarad, lev pavion, nou montre ki Gaëtan ankor nou lerwa. Mersi, bann kamarad. Mersi, Oliver, pou sa diskour tousan de Sir Gaëtan Duval. Mintnan, Gaëtan Duval, l'homme de cœur. Ou kone, Gaëtan Duval, so bann premie lanbision, sete pa d'et minis, sete pa d'et depite, me d'être aimé et de devenir par cet amour le leader incontesté de la nation mauricienne. Gaëtan Duval, so pli gran filozofi, sete lamour. Kouma li dir, l'amour, c'est la seule idéologie. Ek zordi, kan nou get Gaëtan Duval so lavi, mo pou rakont zot enn ti anekdot. Gaëtan Duval, dan parlman, minis des Affaires étrangères, li pe azite, li pa pe kapav perform, li pe strese parski so lisien Nefertiti malad. Sa, Gaëtan Duval, so leker, sete enn om ki finn viv avan so ler. Zordi, ena bann asosiasion ki dir ou pa fer kriyote anver lezanimo, sete enn personifie dan Gaëtan Duval. Li leve dan parlman, li ale, li al fer telefone plizier fwa pou gete si pa so lisien korek ouswa so lisien malad. E ki rezon ena deryer sa? Kan Gaëtan Duval al an vwayaz, sa lisien la plore. Sa lisien la refiz manze. E kan Gaëtan la, si Gaëtan pa donn lame enn dimoun ek pa akeyir li, sa lisien la pa les personn apros de sa personn ki Gaëtan Duval la. Donk, lakonklizion ki nou fer de Sir Gaëtan, se ki se enn dimoun kot lamour, se la soz la pli inportan ki existe dan lavi. E de par so fason ki li finn konport li, li finn montre nou ki definitivman Gaëtan Duval sinboliz lamour. Me, san pli tarde, mo pou pas zot enn kamarad ki donn depenn, ki travay dir pou sa parti la. Limem sekreter zeneral adwin di parti, enn garson ki ninport ki ler ki le lider bizin li, li la, enn garson ki enn sef dantrepriz, enn zenn om formidab. Mo pas zot laparol, Manish Kushmandi. Mersi. Mersi, Assad. E zordi, kan mo trouv sa lafoul la, malerezman, mo pa ti ena lokazion zwenn Gaëtan Duval, ni konn li. Me atraver sa lafoul la, mo kapav dir ki Sir Gaëtan ti enn gran dimoun. Sir Gaëtan ti enn dimoun ki'nn evre pou sa pei la. E zordi, se enn gran loner pou mwa pou dir de trwa mo lor Sir Gaëtan. Toultan mo'nn zis gagn lokazion ekout dimoun flat Sir Gaëtan. E zordi, se avek enn gran plezir ki mo pou koz inpe lor sa gran personaz inkontournab dan devlopman ek listwar nou pei. Enn dekout, mo demann mwa, si alepok Sir Gaëtan inn kapav fer otan pou nou pei, me zordi, avek tou bann zouti ki ena pou fer politik e devlopman, eski Sir Gaëtan pa ti pou fer Moris vinn enn lexanp dan lemond? Eski Sir Gaëtan pa ti pou fer Moris vinn enn referans mondial? Zordi, sa gran personalite inkontournab dan evolision nou pei la ti pou ena 88 an. Nou aplodi larive de nou lider, Xavier Luc Duval. Tou dimoun debout, leve pavilion. Aplodi larantre de nou lider, Xavier Duval. Sa gran personalite la ti pou ena 88 an. Me malerezman, se deza depi 22 an. Depi 22 an ki ti dimoun inn perdi enn ero, ki ti dimoun inn perdi enn lerwa. Boukou dimoun ti konn Gaëtan Duval kouma lerwa kreol. Me pou mwa, Sir Gaëtan, sete lerwa ti dimoun. Sete lerwa ti dimoun. Parski Sir Gaëtan ti la pou defann lintere ti dimoun. Sir Gaëtan ti la pou bienet ti dimoun. Touzour mo rekonet Sir Gaëtan atraver sourir ki ena lor dimoun so figir dan mwa Desam. Sourir ki ena lor zot figir kan zot tous zot 13em mwa, zot bonus. San 13em mwa zordi, li inposib. Li inposib pou enn fami modes selebre Nwel, Nouvel An ou mem aste bann materio skoler pou zot bann zanfan. Si alepok Sir Gaëtan ti met enn sourir lor figir travayer. Xavier inn met enn sourir lor figir bann zenn. Li'nn met enn sourir lor figir bann zenn atraver Youth Employment Programme ki li finn kree kan li ti minis finans. E mo fier pou dir ki gras a Xavier e gras a YEP, alepok, 90% bann zenn ki'nn anplwaye par sekter prive, ki ti plase dan sekter prive, inn gagn travay. E mo rapel enn zafer ki Xavier ti dir, ki meyer zafer ou kapav fer pou enn zenn, se donn li enn travay. Parski san enn travay, li inposib pou enn zenn avanse dan so lavi. Ki Gaëtan Duval pa'nn fer pou Rodrig? Si zordi bann Morisien pe kapav al fer enn ti vakans Rodrig, se gras a Gaëtan Duval. Se gras a Sir Gaëtan, parski laeropor ki finn konstrir Rodrig, se travay Sir Gaëtan Duval. E si zordi Rodrig ena enn sef komiser ki apel Serge Claire, se parski Sir Gaëtan inn donn Rodrige bann drwa de vot. E li malere. Li malere ki pou bann rezon pirman politik, sa mem dimoun la, avek konplisite bann dimoun ki ti konplote pou aret e ferm Sir Gaëtan Duval, inn sanz nom laeropor ki Sir Gaëtan inn konstrir dan Rodrig. Pou termine lor Rodrig, li bon rapel ki tou bann gran devlopman dan Rodrig, pran depi lepor ziska laeropor, se Sir Gaëtan. Konbien madam zordi, gras a Zone Franche, inn resi avoy zot zanfan kolez ek liniversite? E mo fier pou dir ki mo granmer ti pe travay dan lizinn. Ti pe travay dan lizinn gras a Gaëtan Duval. E gras a kreasion sa sekter la, mo fami inn resi arive. Gras a Zone Franche, zordi mo fami inn resi viv enn lavi meyer. E kouma mwa, mo kone parmi zot ena boukou ki'nn travay dan lizinn. Parkour Sir Gaëtan dan devlopman ekonomik e politik nou pei, li enn lexanp. Li enn lexanp ki inspir boukou bann zenn. Personn pa kapav koz evolision nou pei san ki nou koz Sir Gaëtan. E pou termine, mo tenir a felisit Xavier e tou lekip PMSD, parski zot pe kontign bon travay ki Sir Gaëtan Duval ti koumanse. Mersi. Mersi, Manish. Sir Gaëtan Duval, le battant, le démocrate, le légiste par excellence, le grand patriote. Mo rakont zot enn ti anekdot. An 1963, Gaëtan Duval desid pou konteste lezeleksion an Kour Siprem, parski li finn trouve ki Rodrig pa ti gagn drwa de vot. Rodrige pa ti gagn drwa vote. Li al Lakour Siprem ansam avek Jules Koenig. Zot met enn kes lakour e zot resi gagn zot kes, malgre ki ladministrasion ti dir ki gouvernman kapav kontigne. E gras a set aksion, an 1967, le Rodrige, pou la premier fwa, inn gagn le drwa vote, se gras a Sir Gaëtan Duval. So lalit kontigne atraver bann konba ki Xavier Duval pe amene. Nou pou gagn lokazion koz li ankor enn tigit taler. Mintnan, mo pas zot laparol enn kamarad ki enn fitir avokat, li pe fer so bar, li finn fini fer so LLB, li pe fer so pupillage, Mademoiselle Ingrid Lecordier, ki osi enn konseye minisipal de la vil de Curepipe. Nou aplodi li. Eskize mwa pou koup sa. Ena enn loto, ena enn dimoun malad, an irzans, pe bizin bouz sa loto la. 892, fevriye 2012. Mersi. se enn gran zour. Enn gran zour kan mo pe trouv sa lafoul ki finn rasanble azordi pou vinn selebre 88em aniverser de Sir Gaëtan Duval. E zordi, kan mo trouv tou sa dimoun ki finn reyni, sa fer mwa mazine a kel pwin, a kel pwin Sir Gaëtan Duval finn reysi les so lanprint dan Lil Moris. E kan zordi ou pe trouv tou sa dimoun ki finn vini, mem apre 22 an lamor Sir Gaëtan Duval, mo bizin dir ki mo fier. Mo fier ki mo finn integre le parti PMSD. Si zordi mo pe pran laparol antan ki zenn, malgre ki mwa mo pa finn kotway Sir Gaëtan Duval, mo finn tann boukou, boukou kiksoz de bien lor Sir Gaëtan Duval. E momem, antan ki konseyer de lavil de Curepipe, mo bizin dir ki Sir Gaëtan Duval finn fer boukou dexplwa pou Curepipe. Fode pa ki nou bliye, an 1960, Sir Gaëtan Duval finn eli kom konseye de lavil de Curepipe. An 1968, Sir Gaëtan Duval finn vinn le mer de Curepipe. E li ti limem premie Lord Mayor de Port-Louis. E zordi, mwa, Adrien, Malini e tou bann konseye ble de Curepipe, nou pe kontign travay ki Sir Gaëtan Duval finn koumanse. Nou pe kontign le konba. Sir Gaëtan Duval, li, li ti enn dimoun ki ti ena leker dan lame. Sete enn dimoun ki pa ti get kouler, li pa ti get ras, li pa ti get larelizion, li pa ti get kominote. E li ti konsider tou dimoun kouma so bann frer ek so bann ser. Dan lezane 80, Sir Gaëtan Duval ti'nn koumans grandman kontribie a bann sekter textil osi bien ke touristik. E se sa de sekter la ki finn vinn de poumon de Lil Moris, de poumon ekonomik de Lil Moris. E nou bizin dir mersi a Sir Gaëtan, parski se gras a Sir Gaëtan Duval ki zordi Lil Moris finn plase lor lakart internasional. Se gras a Sir Gaëtan Duval ki Moris finn gagn anpler avek bann touris, parski sirtou ki a lepok de Sir Gaëtan Duval, dimoun, bann etranze pa ti kone mem ki ete Moris. Kot Moris ete, zot pa kone, parski li ti enn ti pei dan Losean Indien. Me azordi, nou pe gagn enn anpler touristik, boukou etranze pe vinn vizit nou pei, e sa, nou bizin dir mersi a Sir Gaëtan Duval. Mersi, kar se gras a li ki zordi touris pe kontign vinn dan Moris. Dayer, kouma kamarad Aurélie ti pe dir, Sir Gaëtan Duval, li ti enn dimoun ki pa ti pe viv dan so lepok. Sete enn dimoun ki ti pe viv 25 an an avans, kitfwa plis mem. E si zordi li ti la, mo poz mwa lakestion, ki kalite devlopman li ti pou kontign amene, sirtou avek bann teknolozi ki nou ena aster? E la, mo pou rakont zot enn ti anekdot. Sa se kamarad Dok ki'nn partaz mwa sa. Alor, li rakonte ke Gaëtan Duval ti al dan enn mision an Arab. E la, Sir Gaëtan Duval, li'nn rankont le Premie Minis arab. E la, Premie Minis la dir li, "Sir Gaëtan Duval, to bizin vinn Premie Minis Larabi. Parski Moris enn pei tro mizer pou twa, li tro tipti." E donk, la pou termine, mo bizin dir ki Sir Gaëtan Duval finn reysi les enn eritaz ki azordi pe kontigne perpetie an la personn de Xavier Luc Duval. Me osi nou, bann zenn e mwin zenn ki finn inspire e touse par Sir Gaëtan Duval. Mo dir zot tou mersi e sirtou mersi a Sir Gaëtan Duval. Mersi Ingrid, bravo. Mintnan, nou pou pas laparol leritie politik de Sir Gaëtan Duval, Xavier Luc Duval, enn dimoun ki pa bizin prezante, le leader incontesté du Parti Mauricien, ki finn gagn lekouraz kit gouvernman pou bann prinsip a ki li tenir a ker pou le drwa de Morisien. Xavier Duval. Speak the language of love like you know what it means. And it can't be wrong. Bonjour. Bonjour la famille bleue. Du fond du cœur, mo remersie zot pou zot prezans masif ce matin à Rose-Hill. Mo swet zot la bienvenue e mo espere ki depar, kouma konfirme par sa kongre la ce matin, ki Sir Gaëtan Duval, dan le mwa a venir, ki pou bann mwa krisial pou le pei, pou lapolitik, pou le parti, ki kouma sa bann zenn la finn dir, Sir Gaëtan Duval kapav kontign inspir nou dan bann desizion mazer ki PMSD pou bizin pran pou nou pei dan le semenn e le mwa a venir. Nou la ce matin, kifer nou la ce matin? Nou la ce matin pou selebre lavi, lavi du pli gran Morisien ki finn existe dan listwar nou pei. Fode pa nou ezite pou nou dir li. Fode nou fier pou nou dir li. Le pli gran Morisien ki finn existe dan listwar nou pei, se nul ot ki nou lider istorik, Sir Gaëtan Duval. Pli gran avoka, pli gran avoka, limem defann tou kes difisil e zame pa perdi enn kes ozasiz. Zame. Me osi, le pli gran om politik, avek so lintelizans, avek so patriotism, avek so vizion, me sirtou nou rapel osi avek so limanite, so lamour pou dimoun. Se sa ki fer Sir Gaëtan Duval le pli gran avoka, le pli gran om politik ki Lil Moris finn koni dan tou so listwar. Nou pa bann ingra, nou pa bann ipokrit, kouma enn ta ipokrit partou, partou mo trouve azordi. Partou ipokrit mem. Pa ipokrit, nou pa ingra, nou dir laverite. E nou dir, kouma Ingrid finn dir, mersi boukou, Sir Gaëtan Duval. Lil Moris pa ti pou Lil Moris seki ete azordi san Sir Gaëtan Duval. Nou ti pou konn lamizer, mem kapav ti pou konn lafaminn. Nou pa ti pou konn devlopman. Nou pa ti pou konn devlopman sosial Sir Gaëtan Duval, san Sir Gaëtan Duval. E donk nou remersie li pou tou seki linn fer. Boukou kalite dimoun, tou sa bann dizenn de milie dimoun travay dan touris. Tou sa bann dizenn de milie dimoun kouma granmer Manis, ki'nn travay e ki ankor pe travay, gagn zot lavi onetman dan Zone Franche. Parski ou kone lontan, avan touris, avan Zone Franche, kan ou koz, Aurore pe get mwa la, kan ou koz emansipasion Malini, kan ou koz emansipasion bann fam, me kot madam ti pe travay avan touris, avan Zone Franche? Kot ti pe travay? Ti pe travay dan karo kann, vre pa vre? Ti pe netway linz dan lakour dimoun, vre pa vre? Samem ti pe fer. Se nou PMSD ki finn donn emansipasion, dignite bann madam sirtou. Depar donn zot travay, liber zot de sa bann travay ki ti pe koz boukou soufrans e boukou povrete. dan Lil Moris. Me PMSD, tem azordi ki ete. PMSD, konbien tan? Se pa 65 bann ane lexistans. Li ankor inspire dan so laksion politik par lavi e lev de Sir Gaëtan Duval. Nou ankor inspire par lavi e lev de Sir Gaëtan Duval. E mo dir ou, mo pou explik li klerman. Parski, ki bon mo koze la. Parski kan nou kit gouvernman, kan nou kit gouvernman an desam, biento 2 zan, ena dimoun dir, be, pa gagn konpran kifer premie fwa dan listwar, enn Deputy Prime Minister, motosiklet, loto, doub loto, madam ena loto, Adrien ena loto, tou dimoun vwayaz, on dire lerwa, me kifer sa dimoun la kit sa travay la? Kifer bann minis, bann anbasader, tou kalite depite kit zot pos? Kifer zot fer sa? Parski nou bet? Parski nou masosis? Kifer nou fer sa? Larepons, se dan listwar PMSD. Larepons, li parski li finn inspire direkteman de soufrans Sir Gaëtan Duval. Nou revinn enn kou an aryer. 1989. Ki arive la? Rapel? Bidze, Lutchmeenaraidoo pe prezant bidze dan parlman. Mo pa dan parlman, mwa. De trwa depite PMSD pa dan parlman, zot. Kot zot ete? Kot nou ete? Nou laeropor. Parski enn serzan polis, li mor azordi, apel Anthony, li mor, mo kapav dir. Li fini dir nou ki ena nouvel ki pe aret Sir Gaëtan Duval kouma li rant dan laeropor, e ki mem ena enn dimoun apel Morvan, ki ADSU, pe vwayaz ar li lor lavion, e posib kapav met zafer pa bizin dan so valiz. Vre pa vre? Nou tou pa konn sa zistwar la? Nou al laeropor. Nou atann, mwa, mo atann laeropor. Demi er tan, 1 er tan, li pa sort zame. Zip lapolis finn pran li, amenn li kazern Port Louis. E Lil Moris gagn sok. Lil Moris gagn sok. Pei vir anba lao. Kifer sa inn arive? Pou enn zafer swadizan finn arive 16 an oparavan. Kifer sa inn arive? Sa inn arive parski DPP, Director Public Prosecution lepok, li apel Leung Shing. Li les li manipile, vre pa vre? Li les li manipile par gouvernman lepok. Li met sarz mert, asasina kont Gaëtan Duval. Vre pa vre? Oubien mo pe koz manti la? Li met asasina sarz kont Gaëtan Duval. E samem DPP met sa pou rezon politik, e samem DPP enn an apre, li tir li pou rezon politik ankor. E si pa ti lite, si pa ti fer tou seki ti bizin fer, lakord otour likou Gaëtan Duval. Me seki inn ariv Gaëtan Duval ti kapav arive boukou dimoun. E par sa leson politik, sa leson ziridik ki nou'nn gagne antan ki PMSD an 89, 90, nou'nn viv lanfer. Nou'nn viv lanfer, pei inn viv lanfer. Nou pa ti gagn drwa. PMSD pa ti gagn drwa fer pas Prosecution Commission. Parski Prosecution Commission ti pou donn drwa Premie Minis, alor ti Anerood Jugnauth mem, nom trwa dimoun, limem nom trwa dimoun ki pou donn instriksion DPP kisannla pou pourswiv, kisannla pa pou pourswiv. Nou sistem zistis, nou zidisier ti pou vir anba lao net. Napli ti pou ena pli zoli zwayo ki Moris ena. Pli gran bizou ki Moris ena, se kwa? Se pa zone franche, se pa sa, tousala vini ki fer? Tousala ena existe Moris ki fer? Parski nou ena enn eta de drwa. Xavier Duval pa gagn drwa pran ou lakaz. Xavier Duval pa gagn drwa pran ou dibien. Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth pa gagn drwa rant dan ou lakaz san warant. Enn eta de drwa ki nou'nn sove par sa enorm sakrifis ki nou finn fer. Par sa enorm sakrifis. Azordi, demann konbien Morisien pe marse lib akoz DPP inn fer so travay. Nek pran zis Gayki, Richard Gayki, mo krwar li apele, ki enn Pipien, non, pe abit Pointe aux Sables. Trap li, amenn li, li pena okenn sarz, li pena nanye li. Bizin met enn tas lor li, trap li, atas li touni. Touni, atas li lor so sez. So foto partou lor internet. Met li touni. E kan kes pas lakour, DPP dir koumsa, pena sarz, papa. Lapolis pe fane. Me koumsa, ena milie dimoun inn profit aksion PMSD. Nou pa per MSM, nou. Nou pa per ML, nou. Kifer? Parski ena lazistis dan sa pei la. Zour lazistis ti tom dan lame MSM ou dan lame ML, mo pa ti pou koze la zordi, mwa, mo avoy promne. Mo avoy promne. Pa ti pou koze, pa kapav pran lerisk. Parski ti pou ferme lelandime. Nou'nn sov nou demokrasi, konpran li bien, bann kamarad. Konbien dimoun ena gran gran palto tou, pe marse zordi lib dan sime, pe fer miting, pe koze? Konbien dimoun, konbien politisien pe reisi koze, pa'nn gagn lakord lor likou zot si, akoz PMSD inn demisione? E sa bann la, tou le matin kan zot leve, nou pa'nn fer sa pou zot, nou. Nou'nn fer sa pou lepei. Me enn ta dimoun, kelkefwa mo leve lematin, mo pans sa. Mo dir, konbien dimoun pe leve azordi dan zot lakaz, ti pou leve dan prizon, si pa ti ena PMSD kit gouvernman an 2016. Zame napa bliye sa. Zame napa bliye sa. E donk, nou ti pou fer enn gran, gran traizon. Lalit Sir Gaëtan Duval, ki nou tou kone, finn lite avan tou pou lazistis dan Moris, pou sistem zidisier, pou lindepandans. Si demin nou ti'nn fane, get nou lintere, pa get lintere pei, e vot Prosecution Commission. Parey, bann kamarad, pou Best Loser System. Best Loser System. Zot pe fer ou krwar enn move zafer sa. Non, enn mari bon zafer sa. Samem inn sap nou dan dife depi lindepandans. Ou krwar Gaëtan Duval, li enn kouyon li? Kan 82, li al Lakour Siprem e li reklame ki remet Best Loser System Moris, ki gouvernman PSM, MMM ti rod tire, lerla limem li rant Best Loser, lerla limem li vinn lider lopozision. Nou, gras a Lakour Siprem ki retabli Best Loser System dan Moris. Apre sa 60-0 la. Best Loser System, li la pou koriz bann anomali enorm ki ena dan dekoupaz elektoral. Pli gran frod elektoral ki existe. Li pa kan sa dimoun la inn leve lematin, li al vot lor so kamarad. Sa enn frod elektoral. Me vre frod, pli gran frod elektoral ki existe, se dekoupaz elektoral. Ki li fer sertin dimoun vot dan sirkonskripsion ki ena 63 000 elekter, lot dimoun vot dan sirkonskripsion kot ena 21 000 elekter, koup par isi, koup par laba, tousala ki fer. Parski bann gran, gran ipokrit, Sithanen, ipokrit, li la mem la, mo espere li tann mwa. Kamarad sa, be ipokrit, bizin dir li ipokrit. Li bizin dir to ipokrit ki avek twa. Pa vinn badine ar nou, dir laverite nou. Lot la, li pa mo kamarad, me pli gran ipokrit ankor, kisannla? Bérenger. Ala de gran ipokrit. Vinn vann nou, on dire bef dan bazar. Sef ipokrit ek so asistan. Parski kan inn fer dekoupaz elektoral, pa inn fer sa pou fer ou plezir sa. Ki bann la pe dir azordi, nou pa pou le dekoupaz, nou pa, kifer? Dan ou lintere ki ena sertin parti politik pa le fer dekoupaz, nou demann nou noumem. Dan nou lintere sa? Oubien dan zot lintere pou protez zot pouvwar politik? Oubien dan zot lintere? Nou kone nou ki dan zot lintere sa. Parski pou gagn enn eleksion zeneral, ou bizin gagn li kot sa? Ou bizin gagn li dan sak sirkonskripsion, vre pa vre? Me si ou'nn fos sirkonskripsion la, ou'nn azoute, ou'nn tire, ou'nn balanse, me rezilta la li fose. Rezilta la li fose. Dekoupaz elektoral, li fos rezilta enn eleksion. Akoz sa, sipozeman Electoral Boundaries Commission indepandan, sipozeman. Me zot mem inn viol konstitision 10 fwa plis ki pov prezidan. Wi. Bizin ferm zot. Bizin ferm zot. Alor, ki Suzanne inn dir? Suzanne inn dir, be pa satisfe. Xavier pa kontan. Pe donn li inpe miet la, ki li pa kontan. Ala la, pe gagn de trwa depite ki fer ou ankoler. Selman gro laviann pou li. Me sa ou bizin kontan, pe gagn kelke miet. Donk, zot pe dir koumsa ki Electoral Boundaries Commission, zot pe vinn avoue mintnan. Li pe servi largiman kominal, largiman politik pou li koup sirkonskripsion, enn dan lot li koupe. Li pe servi sa largiman la. Li pa gagn drwa. Li pa gagn drwa. Ena pe dir koumsa, mo'nn vwayaze mister. Me kan pou kone ki mo'nn al fer Lond, kisannla mo'nn al gete e kisannla pou donn nou koudmin dan sa konba la, ena boukou dimoun pou gagn sok dan sa pei la. Ena boukou dimoun pou gagn sok dan sa pei. Akoz sa, mo pe res trankil. Enn de bann kamarad kone, mo espere zot pa koze. Parski dan lavi bizin fer sirpriz. Ou kone, bannla pou dir ou pena solision, bizin fer koumsa. Be ena solision. Ena solision. PMSD avan lindepandans ti dir koumsa, mo pa le tou sa bann sirkonskripsion la, mwa. Koup par isi, kas par laba, mo pa le. Ena sirkonskripsion fer malelve ek so kamarad tou, si ou get dan nimero 9, dan nimero 10, nimero 10 fer malelve ek nimero 9. Al gete, ou pou trouve. Véronique, li dan nimero 14, li. Véronique, li sort depi Site Kennedy, li bizin okipe, li desann ziska Suriname, Serin Grenier, 63 000 dimoun. 63 000 dimoun li bizin okipe. Li pou okipe. Kan li ti prezidan, li ti pou okipe. E kan li pou depite, li pou okipe. Li pou okipe. 63 000. Lot kote, dan nimero 13, mo mem pa kone kisannla ki laba. Zot ena zis 32 000, zot. Zanfan lekol siziem ti pou kapav koup sa sirkonskripsion la mie pou fer li egalite. Vre, pa vre? Nimero 13, 13 000, 30 000 dimoun. Nimero 14, 62 000. Be ki fer? Fer nou lespri travay. Ou pou gagn repons la ou mem. Mo mem pa bizin dir li. Koupe, ranze pou donn miet, pou gard gro morso. Sa laverite dan dekoupaz elektoral. E si Electoral Boundaries Commission pa fer so travay, pou ena dife lor li. Ou dakor ar mwa? Pou ena dife lor li. Nou pa pou aksepte. PMSD napa pou aksepte. Dakor? Dakor, pa dakor? Parski kone, lapartheid dan Lafrik di Sid, li pa'nn arete koumsa. Botha ti premie minis, ti pa prezidan. Pa li mem, li pa dir Mandela, pran, ale. Pena problem, matlo, mo kontan twa. To enn zoli garson, pran twa ale. Non. Non, Lenn pa'nn gagn lindepandans koumsa, sa, hein? Moris, nou'nn vann sa gos. Lenn, non. Inn fight pou sa. Me si pa reklam ou drwa, personn pa pou donn ou kado drwa la. Personn pa pou vinn dir ou koumsa, entel, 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 ala to drwa, si to pa reklam li. Si pou ekout bann ipokrit, si pou ekout bann gran ipokrit, nou pou res dormi lor nou lili, plegn nou mizer. Mwa, azordi, PMSD, mo fer ou enn lokazion pou reklam ou drwa dan sa pei la, kouma enn Morisien apar antier. Apar antier. apar antier. Mintnan, resansman. Enn lot gro ipokrizi. Sipozeman, si demann mwa ki relizion mo ete, mo pou ofanse. Me demande tout fason sa dan resansman tou le 10 an. Demande sa, personn pa'nn ofanse. Mwa, mo ti minis finans 2011, fer resansman, 89 poursan dimoun, 99 poursan dimoun inn reponn bien. Ena pa pe kone relizion, to pe dir tou kalite kiksoz, pa fer nanye. 89 poursan, 19 poursan dimoun inn reponn korekteman ki zot relizion. Personn pa'nn ofanse e tou dimoun ti fini bliye sa. Ena so bann sif inn pibliye. Bann la dir, selman si ou fer resansman, be, pei pou al an aryer. Lagrann mazorite bann pei dan lemond antie, pli gran pei dan lemond antie, zot fer resansman relizion etnik pou zot kone ki sitiasion e pou zot kone si pa tou le konpozant lasosiete pe gagn so par gato. Akoz sa fer resansman, papa. Pa koz sa fer resansman. Langleter fer resansman. Lamerik fer resansman. Ou kone Lamerik, kisannla so prezidan sa resaman? Obama ki ete enn black, vre pa vre? Me laba fer resansman, enn black vinn prezidan. Isi pa fer resansman. Gete oumem. Langleter fer resansman. Kisannla ki lemer Lond? 10 milion abitan, kisannla ki lemer Lond? Enn ansien, enn resortisan pakistane, papa. Pakistane, enn mizilman, ki azordi mer pli gran lavil d'Erop, Lond. Pourtan fer resansman. Parski zot konn reklam zot drwa. Ou kone ki'nn arive? De zour de sela, Theresa May dir, malgre tousala, ena Morisien osi konseye minisipal, kone sa? Bilkis li apele. Li konseye minisipal dan Watford, enn bon madam. PMSD, hein? Laba pena PMSD, me so leker ar nou. Mintnan, Theresa May, de zour de sa ki li dir? Li dir, tou sa lavanse ki Langleter finn fer la, mo pa satisfe. Mo pa satisfe. Li dir koumsa ki mo pe panse, mo pe reflesi, si pa mo pa pou obliz tou konpagni, tou biro dan Lond, dan Langleter, donn enn lalis tou kominote ki pe travay pou li. Parski mo anvi kone si Angle dan Langleter pe fer dominer ek minorite dan Langleter pa pe fer. Ala panse la kot pe ale. Ala legalite de sans kot pe ale dan lemond antie. Obama, papa Kenien, vinn prezidan Lamerik, enn mari bon prezidan. Pakistane, mer Lond. Theresa May pe dir dan enn pei kouma Langleter ki nou bizin kone si pa bann black, bann Asians, bann Morisien pe resi arive dan konpagni la, oubien zot pe tase akoz zot kouler. Mwa, mo'nn travay Langleter 30 an de sela, vremem, ou santi toultan enn ti diskriminasion. Be isi, mintnan, Moris, nou reflesi noumem nou sitiasion. Mo sir pena enn dimoun dan lasal isi ki pa resanti a enn sertin moman ou enn lot moman enn diskriminasion dan so lavi de toulezour. Vre pa vre? Tou dimoun santi li, tou dimoun li viv li. Ou kapav rant dan enn biro gouvernman, ou kapav rant dan enn biro sekter prive, ou kapav mem rant dan enn magazin, ou kapav pe asize lor Air Mauritius. Ou kapav sa pik ou enn kou. Ou trouv enn lot dimoun pe gagn meyer tretman ki ou. Ki fer? Ou demann, me ki fer, ki'nn arive la? Akoz isi, akoz laba, mo'nn mal abiye, mo kaba pa ase zoli, ki problem? Ki fer mo pa'nn gagn enn bon tretman la? Oubien akoz mo nwar? Oubien akoz mo isi, akoz mo laba? Sa, donk, enn pli gran lalit ki bizin amene dan Lil Moris, se lalit diskriminasion rasial ek relizie. Parski kan nou pou eliminn sa, manier Angle al Amerikin pe eliminn sa, lerla, nou tou dan sa lasal la, san eksepsion, nou pou viv enn meyer lavi, nou pou gagn enn meyer lavenir e nou zanfan vremem pou arive dan sa pei la. Marke, garde. Marke, garde. E kan nou koz seki pe arive Langleter avek resansman dan biro, be isi ki pe arive? Ou satisfe ou? Ou satisfe tou sa bann rekritman pe fer la? Ou'nn tande inpe rimer? Nou pa konn laverite parski tou kasiet. Nou pa konn laverite parski tou kasiet. Se pou sela ki dan prosin gouvernman, PMSD pou reklame ki lalis rekritman, ki lalis rekritman dan gouvernman, dan konpagni etatik, li rann piblik. Mo anvi trouve mwa kisannla Collendavelloo pe rekrite. Mo anvi trouve mwa kisannla Jugnauth pe rekrite, kisannla tou dimoun pe rekrite. Si pa vremem inn pran an konsiderasion tou bann Morisien, oubien pe sel get zis enn sel kote. Pou bizin pibliye par lalwa, pou bizin sanz lalwa, pou ki pibliye sak fwa ou fer rekritman, ou pibliye li, parski Moris enn pei miltirasial, miltietnik, miltirelizie, e tou dimoun bizin reklam so drwa. E mo espere ki ou a soutenir nou dan sa lalit la, ki li swa pou resansman, ki li swa pou redekoupaz, ou ki li swa pou transparans dan lanplwa, ke se swa dan gouvernman oubien sekter prive. Nou mem ti fer Equal Opportunities Commission, me mo bien tris pou gete ki finn arive ar sa azordi. Donk nou bizin nou reklam nou drwa, nou drwa o travay, nou drwa o lozman. Reflesi, erezman PMSD ti la. Ki sa soudenn la ti al dir dan devlopman NHDC, dan basin pre kot Quatre Bornes laba, ki li ti al dir? Pa kapav repete ki li ti al dir. Malpropte, vre pa vre? La DPP, ala la DPP pe pourswiv li. Pe rins so palto bien kouma bizin. DPP pe pourswiv li. DPP mem inn soke. Me MMM pa dir nanye, ou tann dir kiksoz la? MSM pa dir nanye, normal. Nou ki pe fight kouma bizin. Drwa proteksion lapolis. Pa tret nou kouma gayki. Drwa proteksion lapolis, si nou ena enn problem, nou al dan stasion. Nou bizin ena drwa. Ki swa enn madam osi rant dan enn stasion, bizin ena sa drwa la. Drwa a ledikasion, biensir, bann bon lekol. Drwa osi a lasante kan enn rant dan enn lopital, drwa a lasante. Se akoz pena meritokrasi. Akoz pena meritokrasi ki nou trouv sa kantite problem la dan lil Moris. Ladrog, vouzot. Mo'nn fini poz de PNQ lor ladrog, ladrog, vouzot. On dire nek trape ferme mintnan. Ki swa konsomater, ki ninport ki, trape ferme. Bonom la inn pak la, li pa konpran nanye, nek trape ferme. Bate ziska pandi, ti pou pandi tou. Sa ki pe arive. Me mwa, mo demann lakestion, tou sa bann fami, parski tou droge ena fami, vre pa vre? Sak Morisien bizin ena omwin enn droge dan so fami, vre pa vre? Mwa, mo ena enn ti neve, mo met li, mo sey fer maximum pou li. Ki'nn tom dan zafer la. Tou fami soufer. Eski ou'nn trouv gouvernman ena enn sel panse pou bann fami ki pe soufer? Eski ou'nn trouv enn sel mezir reabilitasion depi 4 an? Eski ou'nn trouv enn sel mezir tretman? Okontrer, inn tir metadonn. Nou, nou'nn fer remete. Pena panse pou sa malad ki pe soufer la, sa konsomater la, li enn malad. Mon per inn dir li enn malad. Lam Sang Ling inn dir li enn malad. Pagla Jugnauth, bonom la, li dir se bann kriminel. Bizin ferm zot. Zot pa malad, inn fer fout, dapre seki li dir. Donk, li neseser pou nou reget konpletman lapros pou ladrog. Tou pei pe sanze, ou kone? Dernie pei depenaliz kanabis, kisannla? Ki pei? Sa kone? Lafrik di Sid. De semenn de sela, nou vwazin Lafrik di Sid, lider an Lafrik, li pa pe kapav lit kont sintetik. Li pa pe kapav lit kont sintetik. Boukou pei pe trouv sa. Sintetik pe vann 100 roupi. Nou kas sa 30 roupi sakenn. Fini gagn sa. Pa kapav lit kont sa. Pa kapav. Akoz sa, pa parski dimoun kontan kanabis. Mo pa enn fi la, mo kone ki de sa. Mo get pie la, mo pa pou rekonet li. Me dimoun pe legaliz kanabis. Gran gran lartik dan gran gran zournal, gran gran pei, parski lalit kont sintetik, nou pe perdi li. Nou bizin tret bann zanfan la, amenn zot, fer zot sorti dan ladrog. Biensir, pou tou trafikan ladrog, bizin bann penalite sever, fode san pitie. Me lalit kont ladrog, li pa zis sa. E se sa, lerer gouvernman. Antretan, droger pe fer ravaz dan nou pei. Ou kone, mo'nn dir li enn fwa dan enn PNQ, li bon, mo redir li enn fwa zordi la. Depi gouvernman inn pran robbery, savedir vol, dimoun rant dan ou lakaz, kas partou, kokin. Par konbien li finn ogmante depi 3 an gouvernman dan pouvwar? 3 an edmi. Li'nn double. Sif ofisiel. Robbery, vol avek infraksion, finn double dan Moris. Vol avek violans lor sime. Dimoun trap ou, bat ou, kokin ou lasenn, ou ale. Ale. Sa finn monte par 70%. Ala rezilta politik ladrog gouvernman Anerood Jugnauth ek so sikseser Pravind Jugnauth. Donk, seki mo dir isi la, se ki enn prosin gouvernman, PMSD pou bizin reget manier nou tret ladrog dan sa pei la e nou adopte inpe, inpe boukou mem, seki Lam Shang Leen pe dir. Inpe boukou mem, seki Lam Shang Leen pe dir, setadir fode pa met prizon pou konsomater, fode swagn zot dan bann sant spesialize. Lot zafer osi ki Lam Shang Leen inn dir, ki PMSD toultan dir, sertifika moralite. Ou pa kapav matlo, ou ena 16 an, ou fer enn ti lerer, ziska 86 an, li pou res ar ou. Ou kone ki ena pei sertifika moralite pa existe? Kone sa? Langleter. Ankor Langleter, pou mont laba, sertifika moralite pa existe. Zis si ou pedofil, oubien ou fer krim sexiel, e ou pe rod travay dan lakres, sipa kot sa, lerla, anplwayer la gagn drwa reklam ou enn sertifika moralite. Sinon, napa existe. Fode sa ankor ou pey de fwa. Ou pey premie kou pou al fer prizon 10 an, oubien gagn lamann. Apre, tou leres ou lavi, ou pa kapav gagn travay. E sa koz sa, ena kriminalite Moris. Akoz sa, krim pe ogmante osi, akoz ladrog, e akoz residivis. Parski enn fwa ou gagn kazie, personn pa pou pran travay. Me si ou pa travay, ki pou fer, papa? Ay, dir mwa. Ou pou asize, ou pou mor defin? Non, ou pa pou asize, ou mor defin. Ou pa pou asize, ou mor defin. Ou pou kokin. Parey demin, si ena enn garson ou enn tifi, li vinn soular, soular. Kontan tap so zafer nisa touleswar. Dizon li bwar rom. Ale, ou fer rom la vinn pli ser. Ki li pou fer? Li pou aret soular? Non, li pou al bwar divin. Li pou al divin banann, bwar samem. Sa kou la ou dir, be sa kou la divin banann, aret fer Moris, aret vande. La pli gagn divin banann, ki li pou fer sa kou la? Li pou al fer ti lanbik. Exakteman. Parey ladrog. Parey ladrog. Ou anpes kanabis. Li pa pou al droge li. Li pou al pran lot zafer, li pou al pran sintetik. Donk, politik ladrog, li boukou pli konplike ki lapros sinplis ki gouvernman finn pran ziska prezan. Mintnan, biensir, si ou ena residivis, lerla zot bizin gagn note lor sertifika moralite, sa pe egzazere. Si ale vini ou pe fer mem krim mem, non. Me pou sa sinp dimoun ki'nn fer enn lerer enn sel fwa dan so lavi, apar pedofil ek zafer sexiel, mo demann ou soutien azordi dan Lasanble azordi, pou ki nou kapav lite, pou nou pa gat zot lavenir pou leres zot lavi. Mersi. Larantre parlmanter mardi. Fer mwa pans 2014, non? Kan ti ena koz koze, lezie dou, sof sofe, kares karese, tousala ti ena, kapav anbras anbrase, nou pa kone. Nou pa ti ladan. On and off. On and off. Sa pa pou ena. Nou fer nou travay dan PMSD kouma bizin. Parski mo pran mo lapey antan ki lider lopozision. Tan ki mo lider lopozision, e bann kamarad depite, mo felisit zot pou zot travay. Depite lopozision, nou pou fer nou travay kouma bizin. Mo bien satisfe ki bann PNQ inn bien morde. Depi 2 an ki mo la, inn bien morde. Enn ta size nou'nn pran. Skandal kouma Sobrino. Bel skandal. Sa mem inn gat nou repitasion. Azordi, ESAAMLG, lot, lot pe fou nou enn bon beze partou akoz inn soutir bann dimoun koumsa, ki ena move repitasion. Mo pans a bann 3000 etidian ATM la, zot ti ena enn bon fatra. Nou dir koumsa mem. Enn bon fatra. Mo'nn bliye so nom, Madam Goura. Li ti ena enn gran mari laba li. Inkonpetan, me gran mari, gran travay, midi li ale dezer. Li ti krwar li kapav sape. Me nou'nn resi dres so papie, azordi bann 3000 etidian, zot lavenir inn redore. Zot ankor regagn zot lavenir dan sa pei la. Nou'nn resi osi anpes privatizasion CWA, kisannla pa rapel? Tipti, Tiwawa. Li ti pe rod privatize, li fos bann sif. Fos bann sif dan kont CWA. Li tir 300 milion. Li dir, "Oh la la, be CWA pe fer pert, monser. Nou bizin privatize." Azordi, nou'nn montre li ki bann sif fose. Bann-la inn dres so papie dan Konsey de Minis e CWA napli pe privatize. Nou'nn denons osi manipilasion CEB. Kot zot ankor enn fwa, ankor sou Tiwawa. Fos sif pou fer nou krwar ki nou bizin depans 8 miliar roupi, 8 miliar roupi dan lasa tirbinn a gaz. 8 miliar roupi. Sa osi, mo espere ki nou'nn resi blok sa. E kamarad Koonjoo li. Kamarad Koonjoo li. Touzour zafer lakour, me li pa kone ki lakour selman. Kamarad Koonjoo, li dir pena rekin. Sa kou la li dir pena labalenn. Me ki ete sa? Ou pa kapav gagn minis senil. Ou pa kapav gagn minis senil ansarz bann dosie kouma lapes, ki telman inportan pou bann milie Morisien. Ou pa kapav. Ou pa kapav. Sa osi, nou ti ena PNQ, nou ti ena PNQ. Pou tou Patrick Armand, tousala, tou bann kamarad depite Port-Louis, sirtou Aurore, konsernan bann skwater. Soudin, ti vini dan parlman deklare tou skwater napli ena Moris. Kan nou al gete, sitiasion pir ki zame, pe viv kouma zanimo. Pe viv kouma zanimo. Osi ena bann kamarad Port-Louis kapav dir isi la. Nou netway li bien dan parlman. Landime matin, inn avoy travayer koumans fer travay. PNQ lor ponpie, zot inn galoupe, zot inn aste kamion, kamion delo. PNQ lor kanabis, kouma mo dir, to ou tar pou bizin sanz lalwa. Kontan ou pa kontan, to ou tar pou bizin sanz lalwa. PNQ lor violans domestik, vous autres. Parski pa parski nou asiz dan parlman, pa parski nou asiz dan parlman, nou pa pans a bann dizenn milie madam ki soufer lanfer toulezour de lame zot mari, vre pa vre? E nou'nn reklame, parey kouma Aurore ti pe fer, reklame ki ena boukou pli sever, lalwa boukou pli sever. Vre pa vre? Lwa Agalega, Salim la mem pe get mwa, nou'nn poz kestion. Parski nou pa dakor. Minis Indien Zafer Etranzer, mo dir li, me madam, ki ou pe fer dan Agalega koumsa? Li dir mwa, pena okenn sekre. Mwa, si demann mwa dan parlman Lenn laba, mo pou reponn mwa. Selman, mo inpe anbarase pou reponn dan plas gouvernman isi. Demann to gouvernman, pena sekre ladan. E pourtan, tou seki pe pase dan Agalega, enn sekre. E zot telman maladrwa ki zot pe riske enn revolt dan Agalega. Fode fer bien atansion, parski dimoun napa pou aksepte ninport kwa. Kone, nou ale koumsa mem. La, mo trouve, pa pe mont pri lesans, pa pe mont pri lesans, ki fer? Parski dan PNQ, nou ti denons enn kokin, enn vol, vol ki State Trading Corporation ti pe fer lor nou, tou bann dimoun ki aste lesans. dan sa Moris la. Li pran kas. Enn bann ane edmi, li pran 1.9 miliar roupi ar nou. Selman kan li bizin bes pri gaz, kouma li depanse? Bes pri diri, bes pri lafarinn. Li depans enn tier, 700 milion. Leres li gard dan so pos, ki apele sa? Pa vol sa? Ou pran kas pou fer enn zafer, ou al get enn travayer, ou dir, "Ou kone fer enn lasaldebin pou mwa." Li pran kas, ou selman li met zis lamwatie, gard kas pou ou laba, leres kas laba. Ou dir, "Ou kokin mwa." Kokin mwa, inn vol, la inn retourne la. 350 milion roupi inn retourne. Ti pe sibvansionn pri lesans, sipozeman. Fos sibvansion la osi. Ena 850 milion roupi, li ankor dwa nou, e nou pa pou kapav larg li ziska li rann nou nou 850 milion roupi. To pa kone ki pou fer kas la? Be bes pri diri, papa. Bes pri gaz, papa. Bes li ankor, piski to ena kas la. Bes pri lafarinn. Nou'nn denons bann abi lor bann ti dimoun. Zame mo'nn bliye enn ti dimoun ki'nn vinn get mwa. Zame mo'nn bliye. Si ou ena, ou dan lapenn, ou ena diskriminasion, vinn get mwa, nou pou soulev problem la. Misie Bakaria, misie, madam Bakaria, dan Mahebourg, ti baba inn mor dan sirkonstans atros. Nou'nn soulev sa, e lanket pe refer, e mo kone pou ena beze ladan. Elvis Eleonore, so garson inn disparet mor dan Madagaskar. Li al get Attorney General Gobin de fwa, donn li randevou tou. Selman resevwar li dan koulwar, parski la, misie la tro prese. Nou, nou'nn resevwar li e nou'nn poz PNQ lor la. E biensir, ka misie Gaiki, ki azordi pe marse, enn om lib dan Lil Moris. Donk, larantre, mo trouve Adrien dir yer ki MMM pe al tousel, parski personn napa oule fer lalians ar li. Parski personn napa oule fer lalians ar tret. Me selman, fer atansion, pa pran PMSD pou aki nonpli. Pa pran PMSD pou aki nonpli. Ariv ki ariv, si ena dan zot lintere pou pran desizion difisil, mo pa pou ezite pou fer li. Mo'nn gagn 60 an, mo'nn bien viv mo lavi, e si ena pou pran desizion difisil, dan zot non, mo pa pou ezite pou fer li. Parski nou, nou anvi, nou reklame nou par kouma bizin. Ki nou ena dan PMSD, omwin, omwin, mo dir, enn depite par sirkonskripsion pou nou reprezant tou bann dimoun dan Lil Moris. Pa pran PMSD pou aki, sankwa mo frer, ou pou al tase. E sa kou la, seki tase pou tase bien mem, mo krwar, sa kou la. Pa bliye sa. PMSD, MMM pe al tousel, li dir. Isi mem, konbien dimoun? 1000 dimoun zordi. MMM, plis, 1500. Bann kamarad deor, bonzour. Sorry, mo espere ena, omwin ena sonorizasion. MMM pa'nn ranpli lasal. 500 dimoun lapres inn done, 600 dimoun maximum, so kongre laniverser li. Li dir li pou al tousel. Ale, ra, dizon 500 dimoun, to dir li pou al tousel, kikfwa to'nn bwar enn ti zafer avan, pena problem. Kan tap enn ti nisa, to'nn gagn, to'nn trouv 500 dimoun. Sa kou la, li al dan Bel Air, vous autres. Li met 216. Li met 216. 96 vid, 120 dimoun la, li redir. Li pe al tousel. Be sa kou la, mo la, to enn residivis. To enn residivis. E yer, sepa avantier dan Tranquebar, 130 dimoun, li redir mem zafer. Pa pran, ayo mama o. Dir mwa plito to pe sagrin, personn napa oule tous gagn kwa ki se swa a fer ar bann tret dan politik. PMSD, nou ena bann valer sakre. Sakre. Zame. Nou'nn prouv li. Prouv li an desam 2016. Nou'nn prouv li kan MMM Travayis marye pike pou kas best loser system. An 2014, kit gouvernman. Kit gouvernman, nou ale. Nou ena bann valer sakre, zame ou pa bliye sa. Samem dir, pa pran nou pou aki, hein. Lerer pou al kogn ek miray. Nou respe bann institision. Nou lintegrite. Integrite kouma enn parti politik e integrite pou sak manm eli dan PMSD, li bien, bien inportan pou nou. Sinserite, dan nou laksion, sinserite dan nou panse. Sa osi, li tre inportan. Pena tret, sirtou anver lelektora, sirtou anver lelektora. Nou pou ena bann prinsip ki pa negosiab. Nou ena bann mezir ki nou pou mete ki pa pou negosiab. Nou anvi ki ena enn vre sanzman dan lavi a Lil Moris. Sa ankor ki pou arive. Tou bann zenn ki kapav pou fay pat pou ale. Deza, dan sak fami morisien, kouma ou gagn enn ti garson, enn tifi gagn enn sertifika la, ki arive? Pou tou sa, toulezour dan kadbord. Kouma enn garson, enn tifi gagn enn sertifika, li pe ale, li. Lostrali, Kanada, Lafrik di Sid, Langleter, Lafrans, vre pa vre? Biento pou ena pli boukou Morisien laba ki dan Moris. Parey kouma Rodrig, pli boukou ena dan Moris ki dan Rodrig. Ki fer? Parski ena enn problem dan nou pei ki pena dan lezot pei inn regle. E se sa donk ki nou bizin ki PMSD kone ki bann prosenn zane pou bann ane difisil pou lepei. Bann ane kot pou bizin pran bann desizion difisil pou amenn enn vre sanzman dan nou pei. Mo kont lor ou donk pou sa sanzman la. E mo dir ou ki ou kapav, dan tou instans, a ninport ki moman, kont lor nou pou defann ou lintere. PMSD, mo krwar mo'nn prouv li, nou prouv, tou bann orater avan mwa inn prouv li. Nou inspire ziska se zour par lavi, panse, lev, aksion Sir Gaëtan Duval, e nou pou kontigne travay e amenn so flanbo ot dan Lil Moris. Mo ti a kontan fini par dir ou ki manier mo fier lekip ki nou ena dan PMSD. Ki se swa bann veteran ki la, mo osi mo enn veteran mintnan, ki la, pa ti kone enn zour mo vinn veteran. Veteran ki la pou gid nou bann zenn. E sirtou, mo felisit tou sa bann zenn la ki azordi reprezant lafierte di pei. Nou tap enn bon lame pou zot, silvouple. Ou kone ki kouraz ou bizin pou enn zenn, premie fwa la, pe dir ou dibout la, de mikro, lapres, tou zafer pe filme, koz enn kou. Kone ki kouraz sa bizin? E mo remersie zot pou zot mari, mari bien koze. Nou fier de zot. Donk nou fier PMSD, nou fier nou realizasion, rezilta lor rezilta, ziska dan PNQ mem, ou gagn rezilta lor rezilta. Nou fier nou bann dirizan, nou fier nou bann zenes. Ou kone listwar, lavenir nou pa kone, me listwar pa manti. Mo'nn fer kat eleksion zeneral. Kat eleksion zeneral. Enn inn perdi, premie la, apre trwa prosin inn gagne. Trwa prosin, dernie eleksion zeneral, PMSD finn ranport laviktwar e marke garde. Prosin eleksion zeneral ki lor laport, PMSD pou gagn sa eleksion la parey, pou nou kapav amenn sanzman ki nou bizin pou nou pei. Mo remersie zot boukou, boukou pou zot latansion. Mersi boukou.